Riyan kaya ka, O Kristo. Daptan ko ing kaburian, ay ako daptan ing sarili kong kaburian, noon ing kaburian itang mitubod ka na ako. Kilagyo ning igpam, palinganak, panimbalan ng Espiritu. Balo ya pureng electric pan, potang leko may saksak madaya. Makanyan lang naman pureng sulu, potang pitdami madala. Uling itang karelang sala, tangkayang kapasidad mamye kapresko ng electric pan, manibatan kitang panibatan na ng karelang kuryente. Kailangan may tanggalan para enes gumana. Pero potang parati yung makatuglong, tuloy-tuloy yung gagana, basta yung mo brown out. Makanyan mo naman yung kakatamong upaya. At hintang upaya, ay huling manibatan kay katamo. Noon ay ating mamagos upaya, bibiyada kay katamo. Lenyo po siguro, kaya kayong baryo, kaya katang lugar. Dakal na rin politiko, matatraffic na ako po kayang dalan ngayon, uling dakal na po retang showboat, datang kanya-kanyang musika, kanya-kanyang jingle, kanya-kanyang retrato, kanya-kanyang poster, dudurot la, pupunta la paketi. Pero po tayo miyalala rin ng kaya katamong magobra talasuyo keng gobyerno, maupaya la, masala la, makikilala la. Pero, nung tanggalan mo itang saksakan, nung nulaman iba tang upaya da, ba't dala naman? Kasi yung mami upaya, king gobernor, king mayor, king presidente, king senator, king congressman, king barangay captain, kareng konsyal, aliway sarili da. Deng magboto karela. Anya po tang pinutot may itang relasyon ka rin, bala mo yung electric pan, leko may saksak yung electric pan, opit daming ing sulo, milako na sala, milako na itang karelang gagawan. Nga nakaulaga, you see the connection of our servant leaders in our government from the perspective ing mami upaya, kareng maupaya, den tao, den magboto. Nga pilinan nyo rin buboto nyo. Kaliwa mo retang biyasan tumerak. Terak lang makanyan. O kaya retang artistang biyasang niya biyasa la reta, scripted mo ito. Ang artista. Pero kayong tuting biye, tabalo bakali naman. So, lawen tamo, kaya katamo manibatan tang upay. It's from the people. Nyapin, democracy is from the people itself. And politics is from the polis, from the people, the population. Pero kay Pisamban, aliwanay man po yung Pisamban. Demokrasya yung Pisamban. Yung kaya katang upaya, tamboboto yun ko. Boto tayo, Father Deo, yung burita ang Paris, please. Okay, boto tayo ka, yung burita mong Paris, nali po yan. Yung mamili kaya katamo, kaya upaya tamo, yung nga pong gino. Iba't kinchos. May ordinan ko, may kumpare, kaya yung lagyo ni ka ng pasalpatayan, kaya nga pong gino. Muna man, siyempre, kaya maragula suporta ng kaya katang komunidad, kaya katang parokya, ng kaya katang pasamban. Pero iti, iba't nga kayong gino. Lenya po kaya katang ebanghelyo nga, look at the gospel today. Nana, ko arapat yung gagawang ko nung ako tinubod ning igpa. It is only the Father who gave me the authority. Nung nanumang gagawan ko, yung pagawa ng igpa kanako. Bala mo, sabihan ng Jesus, nung pututan may relasyon ko king igpa, ala nang kabaldugan ng gagawan ko. Makanyan lang naman dahil politiko, pututan may relasyon da karen tao, kasuiwan da karen tao, ala niya naman kabaldugan ng upayada. We see the flow of our authority at happen only because itan tunay panibatan da dahil tao para kayong gobyerno, ing Diyos kayong pisamban.
Anya kayong pisamban, natindangan ko siya na mandated organizations. Yung mandated, the mandate, itang upaya, manibatan niya kayong pisamban. Kapamilatanan ng pari. Mandatus is the hand of the priest. Dapat kaming pari, naman ibat kaya kaming upaya. Ibat kayong obispo. Bali po, tsuko kayo na. Uling pedala na ako ng obispo. Magmisa ko, manaral ko, magobra ko, king lagyo ng obispo. Pero pag pinutot kay relasyon ko kayong obispo, sabihan ko mo, nakabisang maminto kayong obispo. Puri ko ng kawani sarili ko kayong obispo. At di ko naman pinutot yung sarili ko kayong panibataning upaya ko. Because I'm just mandated, I'm just ordained, I'm just sent to represent my bishop. Nga nung diyang nang oras, lako na ako ng obispo kayo, ni pwede. Hanggang na nung oras, lako na ako kayo, nilipat na ako kayong aliwa lugar, pwede. Kayo, malyari po yan. Lalo na karang nakapari. Kunyari mo, ating meto nga pari, Meteya. Tangkaklase ko, Meteya po. Si Father Paul Sahagon. Pari ya po King Mexico, King San Miguel, Mexico, Anao. Meteya po, 2 weeks ago. Kita pong meto nga pari, King Seminario. Pinulaw, nakikibit na yan. Ala pong schedule ito. Upaya na we serve at his and at pleasure. At makanyan mo naman yung obispo, agagawa na iti, uli ni Santo Papa. Kaya Santo Papa, manibatan ka lang pang-ordain bilang obispo. Yung Santo Papa, yung mag-assign nung ring obispo. Last week po, minta ko Tarlac. Webis yata ito. Na March 27 yata. Minta kay Tarlac. Milipat siya po itang dating obispo kaya di Pampanga, Bishop Roberto Bobet Malyari. Iba siya po kay San Jose Nueva Ecija. King Wade ka rin, linipat de Tarlac. Uling Meteya po itang pari Tarlac 2 years ago. Malambat nung alam obispo rin Tarlac. Nino po maglipat kayo? Yung Santo Papa. Itang kayong appointment, natin yung pirma yung Santo Papa. Ikityo po itang upaya. Pero pangay, apong Bobet, o kaya apong Dong, pinutot day relasyon na kay Santo Papa. Antila mong electric pan, leko mo itang karelang panibatan, karelang sikanan. Tila mo sulupit damo, leko mo itang karelang tune, panibatan, karelang upaya. Kasanting na po ng pisang banta mo na. Yung kaya katang flow of authority is respected. Ang yan po tang susumpala rin pari, susumpanda yung karelang lugod at pamandatila kay kaburyaning Diyos, kapamilatan kay katampisamban, kapamilatan Santo Papa, kapamilatan rin obispo. Tamo po magsarili, kakawani. Anya, you are one universal Catholic Church. Ini po yung katang ebanghelyo ngayon. At ingupaya nga iti, manibatan king Diyos. At sasabihan ko mo po, nung may binyag ka, may kumpil ka, you are given that authority. Mureng may ordain, mureng pari, mureng obispo. Itangan. We were all anointed by God. Potang may anoint ka, budi sabihin ng anointing, miden kang upaya. Nyapin potang may anoint ka, didenda kang upaya, kaya kang obra, kaya kang responsibilidad, itangan at tintangan upayang sumuyo kimbalang metong king ligyo ng Father Deo o kay obispo, manipat kan kay sakramento ng binyag ang poneng kumpil, kaya katang kapasidad at kayausan, sumuyo kimbalang metong. That our authority emanates from our sacrament of our baptism and confirmation. Nanyaring anak po, tandaragul na la, kumpilan tala, para tanggapan din karelang misyon kaya tiging pisamban. Sana pag pasalamatan tangan iti, everybody in the church has authority to serve in one way or another. Nanti mo rin Fiesta Committee, niyaliwala po linya, ating negosyante, ating doktor, ating teacher, niyaliwa po yung panibatan ng kanilang upaya, panibatan kanilang agyo. Pero po ang piyaben-aben mo, they are mandated to serve the church. At titingan, ganang tamo, ibat kaya kata sarili, noon ibat kayang ginong.
Hiting kaya katang may pabalita. Hiting kaya katang mong invitasyon. Kilagyo na ningig pa ang paningana, panimbalan ng Espiritu. Amen.